Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa Marilla Majeria mataqa llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingo riki revista semanal rimariyninchik riki kunan tarikullachkanchik iskay punchaw noviembre killa iskay punchaw noviembre killa punchawpas apurawllaman illakullachkan y chaynallataq ariki wawqichallay panichallay chaynallataq horanchikpas 8:07 de la noche. Taytanchikpa sutinpi rimakuykulla wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu astawanqa riki kunan riki chay armakuna punchawnin ninkuchu chay watukuy karqa riki watukuy karqa nanchikkunaman riki chay ripukuqninchikkunaman pasakunku ripukunku wiñaypaq paykuna riki kunan watukusqa karqa y kay watukuyqa karqa riki a nivel kay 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 punchaw yuyaymanaqkunapi wakinqa kunan punchaw wakinqa qayna punchawta y como kunanqa riki domingo más tranquilolla riki wawqillaykuna más tranquilo kunan domingo kasqan rayku día particular tuparuptinmi riki mana ni feriadopaschu riki entonces ya tranquilo wawqillaykuna tranquilo ñachu watukurankichikña ayllukunamanpas comadres, compadres, padrinos bueno llaqtanchikkunapa costumbrenkuna riki ri parachapas parachapas siempre fastidiakuchkan llamkakunanchikkunata dejawanchikchu rayminchikkunata yanqapas yanqa macharun ñaqapas wichikacharimunmi wichikacharimun allintam churarun huk lawkunata riki para runtu parayuqraq maylawtas kunanqa riki churarun pakay kasata paqay qasa ninawan pakay kasata paqay qasata churarun wawqillaykuna pallaykuna runtu para nichkankutaq riki tanqa mamallay mama achachaw paqay qasata churaruspaqa riki kay Wayllapampa chaykunata chiki lliw churarullan y wakpiqa riki ñapas kachkanña verdurachakuna frutachakuna a ver churaykullasunchik hinataya hinatay chay clima nisqan riki kaynama chay climakuna riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi kay sadas riki kay ruraqllataña rurarun paqay qasata nichkanku y nisyu para riki callekunatapas lliwsi riki lliw yakuparun chaynallataq nichkantaq wasikunatapas ruraqllatañas rurarun mana riki huk paqay qasataqa ancha kay runtu parakunaqa tupaqchu y kaypi nichkanku riki qunqaychallata qunqaychallata ari qunqaychallatam riki qamuchkarqa para wichikacharimurqa hasta llamkakuy llamkachakuyninchikkunatapas dejaruwanchikchu chay nichkanku riki ayllukuna tarpuqkuna riki nichkanku papachakunata sarakunata sarataqa riki chay verdurachakuna hortalizakuna chaykunatan takaparun mañachkanku evaluación de daños kunanqa riki mana. Maypi alcaldepas kunanqa raymipichiki llapa funcionario paqarinña evaluación ruranqaku mallay mama. Raymimanraqtaq tuparamun kay sasachakuykunapas. Entonces, bueno, kaq kay paqayqas, a ver kaypi churaykusunchik, kaypi churaykusunchik kay nata videota chay qhawarinanchikpaq, mallay mama rikukuntaqchu. Ahí está. Wiñachaykusunchik ya mas qhawananchikpaq. Mallay mama. Kaynatam churarullasqariku wawqillaykuna pallaykuna ruyaqlla. Pukllananku pampakunapas ruyaqllaña. Warmakunañataq pukllachkan. Warmakunapas campo deportivo lluqsirus chay pukllakunku kay manaya lastachu, lastawan pukllaspa muñeco ñipikunata rurakunkira, pero igual ruyaqllaña kachkan. Paykunapaq kusiyninchik kay wawqillaykuna pallaykuna warmakuna kusiywan riki kay parataqa qhawarillanku chikchi parakunataqa, pero llakiytaqa ya chakrakunata wawqillaykuna pallaykuna chakrakunata riki afectarullan rikaw. Chaynataq chaynallataq sasachakuy pasakurun kay kunan rikaw siempre samarispa runakunapas watukuchkanku ayllukunata aw y chayna samarisqankupi sasachakuy pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Sasachakuy pasakurusqa kay Lima lawpi rikaw wak wayllay wayllayqa ñachusmi kay Huancavelica lawña chaypi rikaw ruta Lima wayllay chaypi kaqaya camioneta a ver qhawaykusunchik, ahí está puytirukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Ruyaq camioneta aka altomanta rika antes kay pukrucha karqa, chay pukrucha qucha quchacha chay tiyarullasqa. Mana mana riki antes nishu qaqachu karqa kaypiqa solamente kirisqalla kanku rikaw kaypi chay ocupantinkuna rikaw kay kayllamantami rikaw kayllamanta carreteramanta derecharurqa rikaw ukuta ripururqa puñuysanchu sinkachu imayna pero campucharaqmi kasqapas carreteramanta a ver qhawaykusunchik lliw chay videota. Waklawchamantaraq kaylachanta hamus sutilla kaqaya yupin kachkan mas kayman churarusqa rikaw accidentes kunanqa kunan tutaraq riki mayraq accidente kanqa ojalá ya ama cuidadollawan ya illaychik cuidadollawan ya maytapas riychik a veces mana cuidadowan risqapitaqma kaynakuna pasakun rikaw apurawpi puñuysampi o fallas mecánicas ninku chaywan. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq kay Ancash lawpi chay mana allin runakuna chay delincuentes aw kañaykusqaku iskay patrullerota comisaría waqtachallanpi. Comisaría waqtallam, comisaría waqtallam sayachkan, mana waqta waqtallanpichu, sino unos 20 metros, 20 chankari, pero ladullanmi. Chaypi kay patrullerokuna sayallachkarqa, kañaykusqaku. Ari chay pasakurun kay comisaría de la Policía Nacional Perú, San Jacinto, provincia Santa, wak Ancas suyupi. Chay delincuencia wak norte lawman wawqillaykuna pallaykuna nisyu kachkan kay qhawasqanchikmi narikaw. A ver, patrullerotapas kañaykuchunku. Ah, manaña kunanqa escapanñachu. Y gobierno mana kaykuna kay delincuencia nisqan amachananpaq imatapas ruranchu. Más bien gobiernoqa imapim ocupakun masta chay protestas amachaypi, ama protestaychikchu. Kunan imaraykum protestakuna? Ah, kunan últimopi Dina ripukunña rikaw. Dina kachkaptinmi riki ripuy Dina mana atinkichu nirqaku. Kunan kay huknin gobiernowanqa riki protestakunaq kachkan, incluso Dinawanpas kay wañuykuna kaptinmi kaw, porque transportistakuna wañuy kachkan, señor gobierno protegewayku. Imanintaq señor gobierno? No, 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 ama protestaychu, ama hina wañuchikuypas, hina wañuchisunkipas. Ah, hina wañuchisunkipas, hina suwasunkipas, suwachikuya, amapaq protestan, no, protesta no. Y kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna qullqita masta yapaykun. Kay protesta amachanapaq. Chaynan kachkan kay situación llaqtanchikkunapa wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chaynaqa kay comisaría, comisaría de San Jacinto, provincia Santa, lawpi kay iskay patrullakunata kañaykullasqaku. Entonces, norte lawman nisyu kachkan, ima camionetakuna kasqa, camioneta Xiangyong, huknin kasqa Toyota Hilux, como patrulleros, pues, patrullero. Kunan kay comisaría Santa mana patrulleruyuqña kachkan. Chay iskayllapas karqa patrulleruchankunaqa. O masqa kanmanchu. Chayna llakiymi wak norte lawman pasakurun. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kay patrullerota kañaykusqankuwanqa policiakunapas manaña chay delincuenciata amachayta munanqañachu. Patrullerontapas kañay patrullerontintapas kañaykullawasunchik ninqakuña. Chaymi riki kaynakuna kaptin kay extorsionqa mana transportistakunallatachu. Tindayuqkunata, mercadopi tiyaqkunata, lliwta extorsionadorqa. Chaysi riki kay 6 punchaw noviembre killapi kay juevesta kanja llapa mercadokunapa punku wichqaynin. Paykuna nichkanku cierra puertas nispa rikaw. Chaysi llapa comerciante nichkan riki llumpaymi kay delincuencia ñuqaykupas apenas llamkaniku y apenas ganachakuniku chay ganachakusqaykutapas kitariwankum chay delincuentes yaqa la mitadtam apakunku. ¿No? Entonces nichkan riki mana chayllachu sino nintaq riki Sedapalpas Sedapalpas chay yakumanta yachasqanchik mercadomi yaykuchkan kay nakuna riki kay yakukuna riki siempre mayllakunankupaq principalmente área de comidas, juguerías, carnes o pescadería chaykunaman mas yaykun porque ama asnarirunanpaq riki mayllanankupaq. Llumpaytas cobran yakumanta. Y chay extorsión nisqanpas chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna llama kay extorsionpas apakun yaqa yaqa la mitadta, o sea 100 soles ganachakunku 50 extorsionadorpaq. Chay Confederación Nacional kaypiqa nichkan nacional de Mercados Comercio en el Perú, Confenatum, paykunas parota ruwanqaku, paro nacional nisqanta wawqillaykuna pallaykuna, cierra puertas chay nichkan rikaw. Puntan punchawkunata rantipachakuyku yanqañataq chay punchaw mana mikusqa qiparullawaqchik nispa. Kay pérdida económica nisqansi más de 500 millones de soles chayna wawqillaykuna chayna perdinku kay extorsión. A ver, llapa chay extorsionador qullqisapa apakuchkanku qullqita más de 500 millones. Achachallaw, achachallaw, wawqillaykuna chayna qullqisapa kanku chay extorsionadores, ¿ah? Bueno, kaypi niwachkanchik parotas ruranqaku kay mercadokunapas, mercadokuna mana ancha parota ruwaqkuchu rikaw. Sino queja huk organizacionkuna ruraq, por ejemplo kay Huamangapi Frente de Defensa y chayna paro ruwaqkunata isaq yanapaqku rikaw. Y kunan paykuna nichkan chay delincuencia apakun más de 500 millones mayay mama. Chayqa riki achka achka qullqi wawqillaykuna pallaykuna 500 millones. Chay 500 milloneswanqa hayka escuelatataq kay universidadpata ruwaykunmanku. Braypi cuestan kay Braypi mana mejor dicho kay institución educativas, institución educativas kay wawqillaykuna pallaykuna. Institución educativatan chay modernokunata ruranku valor de 15 millones, 20 millones, 30 según rika hatun taksa kasqanman. Ya 20 millones pa chaninta hayka instituciontataq kay 500 milloneswan ruwanmanku. Chunka riki kanman. Ya 20 yaqa 40 40 instituciones educativas pa chaninta, o sea, mozo institución educativa, chaypa chanintas kay delincuencia luqu chukun y chayna tanto qullqiwanqa mayna apu apuñay kay delincuentekuna kakun wawqillaykuna pallaykuna. Chay chika hasta policiakunapas mejor chay sueldoymantaqa mejor suwakuspay asaltaspay extorsionaspay masta gananis. Y kayqa mercadollamanta wawqillaykuna mercadollamanta rimachkanchik manam chayna apakun llapachanmanta nichkanchik sino mercadokunallamanta extorsionaspa chayna apakun. Kay extorsionadorkunaqa manamiki extorsionachkan kay mercadomanta rimaspaqa chay rantikuqkunallatachu. Extorsionan chay carronkutapas, carronku apachkan mercaderiata, chay apanki mercaderiata, tanto tienes que pagar. ¿No? Chaynata chay mayoristankunatapas, mayoristankunatapas. Rantikuyta munanki, tienes que pagar tanto. Y kay mercado chayarunku chaypipas igual. Entonces, chay extorsionadorkunaqa mana mercadollamantachu kay qullqita suwakuchkanku, sino tiendakunamanta, bodegakunamanta, restaurantes, farmacias. Chaykunata huñuykusqaqa, uff, otro 500 millones. Chaynata empresariokunata riki empresario a transportistas, a transportistakunata, uf, hayka transportista Limapi kakunpas, chullalla transportistata iskay kimsa extorsionan. Pagaway mana chayqa kayna rurayku, hukninpas pagaway mana chayqa kayna rurayku. Llapachanqa un extorsionador wawqillaykuna pay luquchukuchkasqa qullqita millones, hasta por billones, ¿por qué no decir wawqillaykuna pallaykuna? ¿No? Por billones de sus, porque kay 500 mil mantaqa riki. A ver, chayta yupasunchik. Ya tiendas, mercados, chayta riki, mana kay mercados comerciantes ninchik, chayta 500 millones, y chay cada uno chay wasikunapi kachkan riki, locales comerciales, otro 500 millones, transportistas otro 500 millones, huk grupokuna otros 500 millones, son 2 billones, o creo, 2 billones, tremendo qullqi tukukun chay extorsionpi. Así que wawqillaykuna kay Huamangapi parunqakuchu imayna, pero Limapi nichkanku, Limapiqa paralizasunmi principales mercados nispa. Chayñataq, ay, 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 kay llakiypas pasakurun. Kusiywan riki, a veces kayna municipionchikkuna, ima obratapas rurarun hinaspa kusiywan riki arinku rikaw. Kusiywan arinku hinaspa ninku, takaqa alcalde ruwarapuwanchik kay sumaq obrata. Gracias, señor alcalde. Hasta wallpakunatapas, kuchikunatapas yanusqataraq chay lechonkunataraq haywanku rikaw, chicharronkunataraq o kuy chaktaw. Chay haywanku, ¿sí o no? Alcalde ruwaykapuwanchik. Nispa rikaw mikuchillanku kusiymanta. Pero imataq pasakun? De que a veces mana allin obrakunata ruraykunku rikaw. Y chay obraqa prácticamente wawqillaykuna pallaykuna, aquí está. Ina kikinkupa publicasqanta kayta churaykullasunchik. A ver, ¿dónde colocamos? Aquí está. Ajá, ahí está. Kaypi alcaldeman sumaqta imakunata mikuchisparaq chay mercadopa techuchantami cambiaykachipusqa. Allichaykachipusqa, riki, ahí está. 8 de septiembre, o sea, musuqchalla mana qayna watakunachiki, yachaymantaqa wayrachiki tiqparun, falla estructural chikarun. No, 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 frescochalla. Aquí está, dice. Municipalidad Provincial de Huamanga, alcalde. Allichaykachipuwaq sumaqtaraq tronontapas raykusparaq asi asita wawqillaykuna pallaykuna kay Carlos F. Vivanco ay mercadopa qatachanta. Kaq kaymanta qhawakuchkan rikaw, kaq kay mercado uranmanta o grada grada kaq grada grada yaykun. Qatachanta riki allichaykachipusqa rikaw. Kay mercado negociantekunapas alcaldeta abrazasparaq chay engañerokunata, este sí es tremendo engañero. Llapa chay mercadopi llamkaqkuna un aportecito todos han dado para chay alcaldeman mikuchinankupaq, upyachinankupaq y funcionarionkunawanpas, ya está. Todos dándole abrazos, área de panes, tantalao. Hasta paya panichanchikkunapas kusikuymanta alcaldenchik allichaykachipuwanchik mercadonchikta. Ahí está. Está homenajeankuraq, ahí está. O sea, kayqa mana llullachu, diga, sino chiqap, 8 de octubre chayta publicaykaramunku. área de imagen institucional de la Municipalidad Provincial de Huamán. Agradecekuykiku nisparaq. ¿Ah? Ah, kusisqaraq yaykuchkan a paso marcial y todos los representantes del mercado. Paqay kusikuyman taqllakunku alcalde paqay está mercado waqay juguería, área juguería. Gracias, papachito nisparaq. Ahí está, pues, son fotos verídicos, ¿ah? Hasta jugokunatapas tomachinkuraq tayta alcalde kaqay juguchata ya tomachaykuy allichaykachipuwankiku wasichaykuta tiuskuchaykuta hatuschaykuta. Ahí está. Kaynam chay inauguración karqa. Ya. Y kaypi imanintaq kaypi qhawaykusunchik kay kayman churaykuspanchik. Ah, haychu wawqillaykuna palaykuna. Kaypi qhawasunchik qamkunawan kuska. Ah. Kanachanman risunchik 8 de septiembre dice. Y kayta anotaykusunchik, ahí está. En medio de gran alegría, comerciante de mercado F. Vivanco reciben alcalde Huamanga por techado y otros mejoramientos del centro. Esa es municipalidad pa, publicasqan, ¿ah? Y justo que 8 de septiembre, hoy el mercado antes de F. Vivanco se vivió encuentro, se vivió un encuentro de unidad, de esperanza. Los comerciantes recibieron con afecto al alcalde Juan Carlos Arango, quien verificó la entrega de obra, mantenimiento de la cobertura, evacuación de aguas fluviales, cableado eléctrico según proyecto mejora este importante centro de abastos. La obra no es del alcalde ni de la municipalidad, es de ustedes, Nispara. Y para ustedes hoy entregamos un mercado renovado, seguro. Ahí está, más ahí está, fotos. Ahí está. Pero imataq pasarukun kay asparachakunawan así. Ay, ay, ay. Este, kay video churaykusunchik kunallan. Ahí está la obra del alcalde del mercado, Carlos Vivanco. Aquí está. Ahí está la obra. Alcalde Juan Carlos Arango, quien entregó un mercado más seguro, moderno y digno para todos. Todo lo que se ha inundado el agua, mira, bonito trabajo han hecho. Bonito trabajo han hecho. Estamos votando para mandar al alcalde. ¿Qué tal, a ver. Mira, mira, mira. A ver, a ver, todo lo que está inundado, mira, a ver. Esto es la obra, mira, han hecho su trabajo. ¿Qué obra es esto? A ver. Ya, ya, mira, todito está. Alcalde Juan Carlos Arango. Ahí está la famosa obra, pues, del alcalde, Ariscachaya. Ay, ay, ay. Bueno, chaynan kay mercadonchik pasakurun wawqillaykuna palaykuna kay Huamanga llaqtata, mercado central, Carlos F. Vivanco, chay. Chay alcantarilla nisqanchik chay hanalawchapi rika, chay chiki chay colapsaruspa rika urayta ripukurqa rika, llapa mercaderiatapas nuyu nuyurisparaq kay parachakuna. Nisqanchik kay punchawkunam parachakuna rika wichikacharimuchkan rika, wichikacharimuchkan. Chaqaya hasta comerciantekuna rabiachkanku. Kay kusa alcalde kayta ruwarapuwanchik. Es pues tremendo engaño, palaykuna. Tremendo engaño parte del alcalde y sus engañeros. ¿Ah? ¿Qué más podemos decir? Chay rika apu apurawta rika arreronku pichakunankupaq. Haykapin kay inundarura qayninpa, qayninpa viernesta, viernestami parachaykamun, ñuqatapas nuyukachawanraq altopi techuypi ruwakuqta rika. Kaypi kaynañ parchapayanankutaq de una vez, mercado de 4 pisos, un mercado modelo, así pues, es posible, pero manamiki wawqillaykuna palaykuna munankuchu este kay centro histórico nisqam chay mercado tariki hurqunankuta y mismos negociantes, ¿ah? Negociantes de que mientras este chay ruwanankukama hurquruwanqaku hinaptinqa manaña kutiykunaykupaq kanqañachu huk negociantekuna rantikurqa kikin negociantekuna harkakun wawqillaykuna palaykuna. Mayna allintaq kanman un moderno mercado sotanuyuqqa chayta achka proyectotaña presentanku sotanuyuqraq chay sotanupipas cocherayuqraq tanto kay carro churachipakunapaq tanto chayna rantipakuq riqkunapas carrochantin rispayki chay ukullanpi carrochantin rispayki un despachito ya listo manaña callekunapi atrasakuchkanaykipaq. Apurawman risunchik wawqillaykuna palaykuna kay noticia internacional nisqan suyakuwachkanchikraq chayñataq riki kay llakiypas karun kay Villa María el Triunfo nisqan kay camionetacha o kay combi ninchik mas riqsinchik camioneta rural con combi 15 pasajeroyuq wawqillaykuna palaykuna urmarukusqa rika waqtanparusqa huk wañukusqa wawqillaykuna kay waqtan lawpi kaqchika kay ñit'imarunku chay wañukullasqa kay distrito de Villa María el Triunfo nisqan chaypiñataq 15 kirisqa huk wañuq 16 kara rika huk wañukuy y 15 kirisqa. Chaymi nichkanku rika kaypi kachun mayor control señor, pero combikunami wawqillaykuna palaykuna transporte público imata ruwaspay chay hina carreterallapi kachkanpas siricharura waqtanpacharurqa. Chayna llakiykunan pasakuruni wawqillaykuna palaykuna. Chaynata riki noticias internacionales nisqanman yaykusunchik. Chaypiña riki rimarisunchik masta. Wawqichallay panichallay. Qayna punchaw justamente Venezuelamanta rimachkarqanchik kunanpaq riki manchakuyllapaqña hurquykamunku. Ñam Venezuelata atakachkankuña nispa huk iskay video puririchkarqa. Hinatin taqwichakuykunchik hinatinqa kay karqa riki kay Marines de Estados Unidos practican maniobras de desembarco entre creciente presión sobre Venezuela. Kay video tariki grabaruspanku ñam marines ñam playapi ñam desembarcaron hinaptinmi llapa mana pipas suyanchu riki mana pipas suyanchu porque este es entrenamiento. May playapichik ruwakurakupas isla isla chay chaypi riki islachakuna kachkan Mar del Caribe nisqan cantidad de islas pues. Chaqaycha huknin isla Puerto Rico chay islaqa pertenecen Estados Unidosman chaypi riki llapa armada kakuchkan riki más cercaniqllapi chay chaypipas kay entrenamiento ruwaraku riki mana pipas suyanchu ni chulla balawanpas hinatin chay videopi nichkarqa tayta Maduropa llapa ejércitonpas lliwmi ripukun manam defendiyta munanchu waqaya llapa ejército yaykukaykamunña ñam callekunapiña purikuchkan ejército chay Maduro defendeq kay Venezuela defendeq kanchu ni pipas suyanchu nisparqa. Imayna imayna nisqa hatipaykunchik hatipaykunchik kayta riki kay videota grabaykurqaku maniobra de desembarco chayta chayta purichikurqaku wawqillaykuna así que con cuidado manam ima ataquipas kanraqchu pero sí entrenamiento entrenamientokunaq kachkansi tanto el ejército estadounidense incluso nichkarqa 14,000 tropas yaykukuykun nispa mana yaykunchu sino chay entrenamientotachi ruwachkanku riki chay naña tropa riki y tanto ejército venezolanopas igual listochallanta suyakuchkanku paykunapas entrenachkanku chay entrenasqankukunapas kachkan videokuna pero mana chayta qhawasunchikchu riki pero entrenachkanku practicachkanku guerrapaq. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna kay Venezuelapi ñuqaqa ñachus kay domingo punchaw yaykurunña guerrachik qallakuykunña nispa nichkarqani. Mana chayllachu nintaq Chay huk video, a veces llullakunatapas kay publicamunkutaq yarikaw. Maduro riki iskapakuchkasqa avionninwan Colombiaman hinachkaptinsi hapirunku niqraqmi kachkanpas. Ah, porque cierto kanman hinaptinqa Estados Unidos kusisqachiki chaytaq publicaykaramunman. Ah, kusisqa astawan ahí está pues ya Madurota hapirunchikña qué más da. Ah, listo, astawan Estados Unidos alabakuchkanman si chay lanchachakunata bombardeachkan chay runakunata wañuchichkan hinaspapas kusisqataq chay ratolla publicamuchkanku. Ah, kusisqa publicamunku hinaspa ninku ah, chay Maduropa chay narco buquinkunatam destruichkaniku nispa. Pero mana ninchu oh, Cártel Sol nispachu, sino acá chay cártel de Tren de Aragua paykunam chay buquepi riki risqa riki chay drogata qhipikuykuspa chaytam lliw bombardeaykuspa llaw llapa runantapas wañurachiniku nispa rikaw. Ah, chayñataq wawqillaykuna pallaykuna kay Israel, Israel riki kaqlla bombardeaykun kay Gazata. Ña riki qayninpa nichkarqanchik kusisqaña chaqaya pacificación yaykurullanña mana wañuy kanqañachu nispa. Tinsi kay qayninpa punchaw riki kaqlla Israel atakaykun kay qayna punchaw mana qayna punchaw qayna punchaw kaqlla atakaykun. Misilkunata chay nakunata kachaykarin chaypis runa wañun achka wawqillakuna chunkantin wañun. Ah. Hinaspa imanintaq kay Israel chay atakananpaq porque llapa llaqtakuna niriku ay qué pasó Israel imaynankipitaq yanqapas yanqa atakachkanki nispa. Tinmi pay defendekuspan kay Israel chay Netanyahu imanintaq manam riki kay Gazakuna chay Hamaskunamiki llullarukuwanku. Ah, kimsatam riki chay ayakunata entregaykuwanku chay ayakunaqa manam ñuqaykupa runaykuchu manam riki chayqa riki chay Gazapi kaqkunapam kasqa chaytam pantarachiwaspa riki kaymi runayki nispa entregaykuwanku. Ah. Entonces manan riki chay 7 de octubre 2023 watapi chay apasqankuchu haya chay runakuna kasqa. Chaymiki bombardeachkaniku ima llulla kasqanrayku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Kay ejército israelí o chay Netanyahu rimarin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces cualquier pretexto atakanapaqqa paykunaqa utilizanku rikaw. Mana chayllachu astawanqa kay Israel chayñataq kay Cisjordania chay Cisjordaniatam ninku rikaw chay tribu perdida de Israel paykunam chaykunaqa nispa chaysi paykuna firmaykun huk acuerdota kuskanchanakunankupaq. Paykunaqa riki yachasqanchik hina historia biblicaman risunchik natinmiki David hasta Salomón chaykama karqa chullalla riki llapachallan chay 12 tribus de Israel. Chaytam kay Saúl, David hasta kimsa reykuna riki hasta Salomón gobernarqaku 12 tribus de Israel. Entonces sapa, sapa tribupa karqa allpan. Tinmi kay Salomón llumpayta huchallikurun Tayta Diospa contranpi hinaspa riki chay warminku porque Salomón kakurqa tanto tanto warmin chay warminkunapa taytachanta riki ruwarachipurqa rikaw tanto iglesia ukupi, muhukunapi, urqukunapi. Incluso Salomonpas chaypi riki huchallikurura rikaw chay taytachakuna mamachakuna yupaychaypiña aguanakurqa. Hinaptin Tayta Dios piñakuspan riki churin Roboam, Roboam chayna sutiyuq karqa churin. Pay paypaq rakirapun. Hinaptinmi iskay llaqtakuna rikurirun. Jeroboam, Jeroboamñataq kasqa riki, aw, chayna comandante, jefe de ejército. Hinaptinsi riki kay David, mejor dicho, kay tayta Salomón wañukuptin nisqaku riki Roboam, taytayki miki llumpayta kay sasachakuyta hawaykuman churaykamurqa, parlarisunchikyá hinaspanchikyá kaypi riki acuerdomi yaykusunchik porque taytayki wañukunña. Kunan qamñami gobernanki nispa hinaptinsi chaypi riki mana allin consejasqa chay Roboam riki mana munarqachu. Taytay mas llasayta qusurqankichik, ñuqa mas llasayta, chunka kuti mas llasayta qipichisaykichik. Ocioso runakuna niq hinarqa. Tinmiki kay Jeroboam ripukun riki chay líderes de Israel paykunapiwan kuska riki. Tiene que huñunakunku hina chay llaqtankupi. Hinaptin llapa chay wakiq tribukuna, wakiq tribu de Israel paykuna riki ninku Jeroboam, qamqa kanki allin comandantemiki kanki, allin peleaq runa, qamñaya umalliwayku, qamñaya kay reyniyku. Jeroboam, Jeroboam qamñam akllasqa kanki. Chay Roboam, chay Salomonpa churin, chay Roboam payqa mana munawanchikchu. Huk reytaña, huk reinadutaña ruwakusunchik niptin chay reygarusqaku hinaptin riki pay karqa primer rey de Israel, chaypim chay rakinakuy karqa. Israel y uraylawmanñataq karqa este reino de Judá sutiyuq. Chay chunka tribus de Israel fundaykurqaku reino de Israel nisqanta. Chunka tribu, sur lawmanñataq chay iskay tribu rikaw, tribu de Judá y Benjamín, chay iskaynin fundaykurqaku kay Roboamwan quedakurqa rikaw como reino de Judá. Chayna. Entonces, imaynanpi porque Tayta Dios prometerqa riki Davidta, David miraynikimantam riki kay enteron pacha nanachikuq rikurimunqa nispa rikaw. Manam reinoyki tukunqachu, wiñaypaqmi kanqa nispa rikaw. Entonces chay promesata cumplirqa hinaspa chay reino de Judá existir hasta kunankama existichkan, pero aunque kunanqa riki ya, bueno, historiakuna kachkan rikaw, yuyaymanarinapaq, mana chaymantaqa atisunchu kaypiqa rimariyta llapantaqa rikaw, solamente un resumen nichkaykichik, imaynanpin chay iskay rakikuy karqa. Hinaptinmi chay Samaria, chay actual Cisjordania, chay norte law riki, paykuna chay tribu de Israel karqaku rikaw, 12 tribus, no, 10 tribus de Israel. Uraylawmanñataq reino de Judá, dos tribus, chaymiki hasta chay Babiloniamanta hamuspa apanankukama existirqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta kutimuqkunataqmiki hina kay Judamanta rimaspa paykunam riki chay musuqta templota ruwarqaku, hinaptinmi chay templo existirqa chay Jesuspa tiemponpi riki. Y chaytañataq riki na Imperio Romano paykuna riki destruirurqa. Y chaymantami kunankama mana kanchu templo. Imataq pasakurun reino de Israelwan? Ah, reino de Israeltapas chayna hamuspanku riki lliw chiqirachinku riki, chinkarachin chay reinota porque chaynata puntata ruwaqku riki. Aparunku hinaptin chayman maykunaman chay reino Israel pasakunpas hina chay reino Samaria riki, Samaria. Chay famoso parábola del samaritano, del buen samaritano riki. Entonces, paykunam chay reino Israel. Chaymi ninku riki kunan anchay Cisjordaniapi yachaqkunaqa hermanonchik chay 10 tribu, 10 tribus de Israel chay puchuqkunam chaynaqa kuskanchakusunchik nispas kunan kuskanchakurunku. Y nañataq Donald Trumpñataq mana munakachanchu imapaqmi kuskanchakunkichik qamkunallam kananqa nispa. Ay, kunan paykuna manamiki completomi karanchikqa 12 tribus. Israel sutiwanmiki kunan llaqtaqa manamiki Judá llaqta, Judá sutillawanñachu rikaw chay napa Roboampa tiemponpi hina rikaw los reino de Judá y reino de Israel. Reino de Israel 10 tribus, reino de Judá 2 tribus. Anchayraykus kunan riki chay Cisjordania nisqanta hukllawarunku. Aunque Donald Trump nichkan mana manam chayqa allinchu nispa, pero igual ña chay documentokunata rurachkankuña chay riki hukllawakusqanku kachkanña. Franja de Gazawanñataq mana hukllawakuyta munankuchu porque paykunaqa ninku chay filisteo, filisteo nachuqa. Chay Davidpa tiemponpi desde puntamanta hasta último reinadokama riki Bibliapi rimachkan aw filisteokunamanta. Aw, entonces paykuna kastam chay franja de Gazakunaqa nispa paykunawanqa mana hukllawakuyta munanchu. Chaymi kay franja de Gazapi kaqkuna chay Hamaskunata llapachanta chinkachinanchik nispanku riki aw. Mana chay David, chay chay llapa chay tribukuna mana riki llapachantachu dueñoyarqaku. Chay chay filisteokuna dejachaykurqa nispa. Bueno, chayna historia kan riki, pero qatipanapaq chay riki wawqillaykuna pero ya chaypaq cienciaña riki aw. Análisis este cromosómico chay ADN ninchik mas kunanqa riki aw. Chaykunataña ruwaspanku, ya eso ya es otro cantar, pero más o menos chaynata tupachinku riki aw, chayna wawqillaykuna pasakun. Chaynata riki chaynallataq kay noticia internacionales tukupananchikpaq kachkanraq achka suraq willakuy mamallay mama. Jamaica, Jamaicaman risunchik, Jamaica miki kachkan justamente kunan kay kay guerrapa qallarinan lawpi o Venezuelamanta rimachkanchik Mar del Caribe nisqanpi. Ari manam chay Jamaicallachu kachkan, achka llaqtakunam kachkan, achka llaqtakuna. Ahí está Cuba, ahí está Jamaica, ahí está República Dominicana, Haití, este, Costa Rica, chaykuna, chaynata islachakuna, cantidad islachakuna kachkan. Entonces, kay Mar del Caribe nisqanpim watan watan siempre kan chay huracán nisqan wawqillaykuna, huracán. Kunanqa chay huracán Melissa nisqan riki chayninta pasarullan hinaspas lliw llapa wasikunatapas sachakunatapas llapa chay post cable de poste chaykunatapas lliw siriparachin. ¿Ah? Kay semanata wawqillaykuna siriparachin total. ¿Ah? Kay llaqta kasqa riki kay Black River nisqan chayna sutiyuq llaqta, suma sumaq llaqta. Paraíso tropical chayqa yaqa paraíso hinas kakuq suma sumaq playankunapas turismo ruranapaq. Incluso chayman turistakuna rinku riki como kay Mar del Caribe nisqanqa tukuy tiempo awqillaykuna pallaykuna verano paykunapa ukupiqa tukuy tiempo verano mana paykunaqa inviernota riqsinkuchu. Pero ichaqa kay fichakunapim llumpay chay huracankuna kakun. Hinaspam hawanta pasaruspaqa ay total desastreta ruwarun chaypi llapa turistakunapas yanqañas manaña mikunankupaqpas kanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay lliw mastarun tiendakuna imakunata porque chayqa hamun riki aw wayrayna imayna kay ñuqanchik lawman wayrayna hamun pero anki chayqa willasqaña karqa huracán Melisam purichkan nispa riki aw. Pero igual a veces siempre runakuna mana kasukunchikchu mana chayllachu sino lliwtaya wasikunatapas lliw tiqparqarin lliw ya tukuy pampapi rurarun wawqillaykuna pallaykuna hasta sachakunatapas lliw lliw puytirqarin. Mana mikunankupaq kaptinsi chay huracanpa chay destruisqan riki kachkan imachakunapas quizá riki tiendamantapas chay bolsasqachakuna, atunchakuna, lechechakuna, galletachakuna chaykunatapas wischurqarinpas chay chayman chay llapa chay huracán chay wayra kay huracanqa riki wayrantin, parantin, achuqantin, rayuntin chay purikun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunatas kay maskakunku mikunankupaq. Chay chay chisituskuna chaykuna bolsachantin chay bolsachantinta aparun riki mana llikispa chay chayman wischuykun. Chaykunata huñukuspas mikuchakunku wawqillaykuna pallaykuna chaysi llakiypaq riki pasakurun chay huracán Melissa nisqan rurarun wawqillaykuna pallaykuna. Kay principalmente kay llaqta distrito Vineyard y Black River chay llaqtata chayta rurarun. Chay chay Jamaica nisqan más afectasqa porque Jamaica es una isla tropical de turismo chay Jamaica turismollawan runa ripun chay turismo ruraq riki playaman wawqillaykuna pallaykuna. Incluso achka runatas tarirunku riki chaypi wampusqakunata wawqillaykuna pallaykuna. Yaku aparun riki, chay wampurqarimunku chay wampusqakunata challpunakuspa pampanakunku wawqillaykuna pallaykuna. Y achka chay llapa sobreviviente nisqankunañataq yarqaymanta riki. Chaysi kay gobierno peruano kay tayta Violín mandaykun riki avión presidencial nisqanta kaypi nichkan Fuerza Aérea Peruana. Hinaspan wak hamaykaman riki aeropuertotaqa riki imaynatapas riki limpiarunkuchiki chay policiakuna principalmente kay apoyokuna chayananpaq. Tinsi kay tayta Violín mandaykun riki avionninchikta avión de presidencial nisqanta. Hinaspan kay peruano masinchikkuna chayman turismoman riq o llamkapakuqpas riki chay como isla turística hinaptinqa riki kachkan llapa restaurantes, llapa hoteles, playa, tukuy riki tindakunapas, tukuy rikchaq tindakunapas, chaypi llamkapakuqkunapas paisanunchikkuna riki peruano masinchikkuna. Entonces chayta lliw repatriamusunchik nispa mandarullan ña chayarachimun ñuqallaykuna payqa hamaykamanta. Chay ayuda humanitaria nisqantawan riki de paso qhiparikun riki ayuda humanitariatawan aparisunchik wakiqkunapaq. Quizás peruano masinchikkunaqa riki manapas hampuyta munanqachu. Ya chay dejaykamusunchik ayudante hinaptin chaywan riki vidan pasanankupaq riki hasta kaypi chay reconstrucción kanankama riki chayta rato reconstruirinqaku wawqillaykuna pallaykuna porque zona turística. Kay huracán Melissa pasarunqa kay temporada pasarunqa hinaptin kaqlla turismo riyta qallakuykunqa riki kay yunkapi manachu wasichakuna riki rurasqa kaspillamanta chayna kaspimanta llapa lliw esterawan wasitaqa lliw ruwaparunqaku ratuchalla riki chay machimbrado chay materialkunawan. Ya iskay kimsa killamantaq funcionachkanqaña llapa chay lujosos hoteles. Pero kaynatam kay hasta gobiernonchikpas riki peruano masinchikkunaman riki watukuq rirusqa riki kay avión presidencial. Chayñataq riki kay Tanzania nisqanman risunchik wawqillaykuna Tanzania. Wak África law pero kaqa kay panchanchikpas tumpa yananiq ayricha rikaw. Chay Tanzaniapis kasqa elecciones wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chay eleccionpi ganaron kay panichanchik 97 por hasta kay redondeaykusunchik kay 66 ninta hinaptinqa rika 98%. Iskay votochallaña faltasqa chay 100% chayanapaq. O sea, sapa pachak runamanta kimsachallaña mana votasqachu. Kimsa wakiq iskay wakiq kimsa iskay kimsa iskay chaynallaña mana votasqachu kay warmipaq. Chay kimsa iskaychiki votarqaku chay huknin huknin candidatokunapaq. Chaymi kayta qhawarispa nichkarqani mamallay mama mayna kuyasqataq kay panichanchik kakullan reeleccionpiraq reeleccionpiraq mana payqa riki primera vezchu sino reeleccionpiraq ganaron hinaptinqa riki alli allinta riki llamkarqa chaychiki reelegiykunku con 98% iskay votochallaña 100% paq faltan wawqillaykuna. Redondeachkanchik 97.66 ta rika, riki 98. Tenqa chaqa nichkan sapa pachakmanta iskay o kimsa, iskay o kimsa chaynalla riki mana votarqakuchu, chay oposición votarqa. Pero chay oposición kay kikistakuna kay fujimostanchikkuna hina paykunas chay kay panichanchik ganaruptin protestaman lluqsinku chaqwanku mana achkaruchu sino huk iskay chaypaq montonachakuruspa rikaw kay panchikpaq votaykunku reeleccionmanraqtaq nispas chaqwanku wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay panchanchikpa sutin kasqa Samia Suluhu Hassan ganaron elecciones presidencialistas kay Tanzania llaqtapi. Kay África lawpi islaraqchusmi kay Tanzaniaqa. Chaypi wawqillaykuna pallaykuna el partido gobernante Chama Cha Mapinduzi con 97.66%. A ver, ni alcaldepas chaynawan ni kay Perú llaqtanchikpi ganankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Apenasmi mayoríata riki pasanku riki, mayoría de votos, kay presidencialpaq astawan ña 51, 52, kay Boliviapipas ganaron nada challawan, 54%. Y huk lawkunapipas chayna gananku, kay Perupipas apenas challan ganan riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chayna qayna punchaw sábado kayqa pasakun, qayna punchaw sábado kasqa chay elecciones. Hinata yuparuptinku con 97% de votos ganaron. Pero imaynanpitaq chay reeleccionmanqa ñachu puntata rirqaña? Mana. Paysi kasqa vicepresidenta wawqillaykuna pallaykuna kay 2010 al 2021. Vicepresidenta. Hinaptinsi chay vicepresidenta kaptin riki chay presidentinku wañukusqa John Magufuli nisqan. Wañukusqa mana riki chay vacaronkuchu, mana nada, nada, sino unqurqachiki paro cardíaco nisqan wañukusqa riki kay presidentenku. Chay presidentetaqa wañurachisqaku chay COVID pichusmi wawqillaykuna pallaykuna. Chay COVID pichus mana chay presidente Tanzania, nis Tanzaniamanta rimaspaqa chay presidente Tanzaniamiki chay COVIDqa engañom chaqa ñuqayku analizaruniku hasta rumikunata, frutakunata, llapa uywakunata, hasta rumipipas COVIDta tariniku nispan payriki chay OMSta mana kasurqachu hinaptinmi wañurachisqaku riki wawqillaykuna. Pero chay paro cardíaco nisqanta riki ima chay unquytachiki chay chay atiysapakuna riki porque pinqayta kay OMSta churarqa. Chayqa yuyaruni ya ves. OMSta pinqayman churarqa. Tiene que chay OMS, chay organización, chay élite, chay atiysapakuna riki ay presidente Tanzania pinqayman churawachkanchik chayta qatipakuspa wakin llaqtakunapas mana kasukunqachu. Porque nispa riki porque pay mana chay vacunakunata aceptarqachu ni chay unquyta aceptarqachu. Chay unquyqa llullam nirqa. Chay unquyqa llullam kaqay hasta rumita analiz hasta yakuta chay gaseosakunatapas analizaniku llapachanta analizarusqa hinaspa runapa sutin churaykusqaku rikaw. Analizanankupaq hinaspa señaschan riki karqa rikaw. Por nisunchik ya Juan, Juanqa yaku. Hukninñataq María rikaw, María apelliduntin completoraq riki yaqa runapa sutinta rikaw. Chayñataqmi rumi. Chayñataq riki Juliana, Juliana payñataqmi fruta riki naranja, naranjatapas analizachisqaku naranja. Naranjapa sutin churachaykunku hinaptin chaywan riki chay OMS riki runapa nanmiki kayqa análisninkunamiki nispa riki analizasqaku wawqillaykuna. Ni cuentatapas qukusqachu chay OMSqa riki OMSta engañarusqaku hinaspa kay runatam kay runakunam kachkan grave chayta analizaykapuwayku nayuqchu unqusqachu manachu nispa riki analizarqaku. Inocente analizarunku hina lluqsiramun riki payqa COVIDniyuqmi, payqa manam, payqa COVIDniyuq, payqa manam, payqa hinata chayta tuparachinku ya Juanqa imam karqa yaku COVIDniyuq. Kay Juliana imam karqa naranja COVIDniyuq. Kay rumi kayqa karqa COVID. Imaynama chay COVIDqa hasta frutakunapipas hasta naranjakunapipas kanqa papayakunapipas. Burlam chayqa nispa riki paymi chay presidente Tanzania kay OMSta qachacharqa chaypi wañurachiraku riki chay enfermedad cardíaca nisqanmi imatachik qururaku porque chaypiqa riki mana kasuqkunataqa hasta científicokunatapas wañuchirqaku a propósito wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi kay panichanchik riki Samia Suluhu Hassan pay riki yaykurqa como presidente. Y kunan ganaron riki kunan kay eleccionpi ganaron en reelección con 97, casi 98% de votos. Kay mama Boluarte kay allinllatapas ruranman llaqtanpaq riki seguramente llaqtanpaq allinta ruran porque imaynanpim kaynaña vototaq regalanqakuqa por algo pues wawqillaykuna pallaykuna kuyasqa kasqanraykuchik kay votota qunku. Y chayna kay gobiernonchikkuna kuyachikunmi hinaptinqa quién no pues Ni kunan ni protestakuna kanmanchu, ni parokuna kanmanchu, nada, ni chiqnisqa kanmanchu. Ministrokunapas llaqtakunapi kusisqa suyasqa kanman. Pero kunanqa mana ministrokunapas, congresistakunapas llaqtakunaman rin, kunan hasta candidatokunapas llaqtakunaman richkan. Chiqnisqa. Imaynanpi mana allin ruwasqankumantami wawqillaykuna kayllatapas cuentata qukunmanku. Chay politicokuna cambianmanku vidankuta wawqillaykuna sunqunkuta cambianmanku. Chaynataq riki chaynallataq kay napi wawqillaykuna pallaykuna kay Inglaterra nisqanpi chay Reino Unidopi riki huk iskay runakuna yaykurusqaku trenman justo paraderopi riki hinaspas chaypi riki tren puriyta qallaykuptin cuchillunkuta hurquruspanku llapa runakunata tuksipasqaku wawqillaykuna pallaykuna trenpi chaysi riki wakiqkunaqa chay willakunku manchakuyllawan riki wakiqkunaqa hasta bañokunapi wichqakurusqaku llavikurusqaku mana chay tuksichikunankupaq. Chaysi tarisqanta lliw tuksispa tuksispa tuksiparusqaku wawqillaykuna pallaykuna ataque de cuchillo nisqanta rurarun. Chaysi chay tren riki chayarun destinunman huknin paraderoman rikaw. Porque chay trenqa riki mana kay carro hinachu, sino paraderomanta lluqsin hasta huknin paraderokama rikaw, pero chay paradero puriyqa riki allin allin puriycha rikaw. Entonces chayman chayarun hinaptinsi chaypi sayarun, chaykamaqa riki willarunkuña policiakunaman, chaypi chay paraderopi tren sayarun, hinaptinsi policiakuna yaykurun hinaspa chay iskay runakunata watucharunku. A más o menos 19 con 39 horas nin rikaw, 19 qa las 7 o 7 con 39 de la noche chay horata chay kay tren London North Eastern Railway Liner nisqanpi chay pasakurusqa chay llaki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin chay ciudad de Cambridge nisqanpi antes tren paraderopi sayarurqa chaypi riki llapa heridokunata riki apanku hampichinankupaq. Mana wañukuy kanchu, solamente cuchillullawan riki, cuchilluwan balaman karqa, hinaptin balawanqa wañukuy kanman karqa riki, umanpipas imapipas balearuptin. Seguramente chay atacasqakunapas huk huk huktaqchu huktaqchu nachinku cuchilluwan riki tuqpiwaya nispa nachkanku siempre chaypi pelio karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna chaysi yaqa chunka riki heridayuq kachkan yawarllañas chay trenpas wawqillaykuna yawarllañas chay tren yaqa aycha wasi hinaña. Chay kamal ya kamal kamal aycha wasi ninchik chaypi yawarllaña kayla wakla pisopipas uf. Chaysi chay trenmanta bajakurunku llapa runapas mancharisqallaña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa qayna punchaw riki chay pasakurun riki qayna punchaw sábado tuta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki ya samachakunanchikpaq samachakunanchikpaqña kay tayta Trump y chaynataq kay presidente chino Xi Jinping pay riki parlarinku reunionta ruraykunku chaypis acuerdokunata tantanakuykunku allinllatas tantanakuykunku porque llumpayta paykuna riki aranceles aranceles hasta 100 200% chaynakam churanakurunku chay arancelkunatas bajachaykunqaku kunan hinaspa hinalla negocianqaku. Chay tierras raras nisqanta riki kay Estados Unidospi munachkanku chay armakuna fabricanankupaq celularkuna chay llapa modernos maquinakuna fabricanankupaq y chaytas riki Xi Jinping rantichakunqaña. Entonces, ojalá riki parlasqanku kanman cumplisqa riki, porque qunqayta Donald Trumpta riki imapas yaykurunqa ukunmi hinaptinqa ya aranceles tanto por ciento. Donald Trumpmi chay huchayuq chay Chinawan chay guerra económica nisqan peleanankupaq riki wawqillakuna desde puntamantaraq, desde puntamantaraq primer gobiernomantaraq chay guerra económica hamukun. Chay Huawei, caso de Huawei, chaymanta qallakaykamurqa riki allinta negociachkaptinku, allinta hawkalla riki comercio kaylawan waklawan purichachkaptin chay qallakaykamurqa chay sanciones, sanciones, sanciones kunan ultimopiqa astawanña riki. Y chaynañataq Kremlin, Kremlin wawqillaykuna pallaykuna kay Venezuelamanta rimaspa, o sea tayta Putin niykaramun arí cartakunata mandaykamuwasqakum nispa kay tayta Maduro riki mandasqa cartata Rusiaman, Chinaman, Iranman. Rusia, China, Irán yanapallawaychik kay Estados Unidosmi atakawachkan nispa. Riki wakiqkuna China, Irán contestamunkuchu imaynaya, porque chaytaqa yachanku riki, imaynatay kaykunatas yachanku, claro, centros de investigaciones, pues, ¿no? Entonces kaypi kay tayta Putin niykurun ari mandaykamuwanku cartata, manam yanapasaqku o manam niymankuchu, únicoqa nini amiguchaymi riki chay Maduroqa, Venezuela, nuestro amigo, nuestro aliado. Aliado kaptinqa imapipas siempre yanapanakunchik yachasqanchik hina nispa chaynata qiwichaykun wawqillaykuna paykuna, pero ña riki kay diario The Washington Post nisqa Estados Unidospi paykuna riki ña publicaykaramunña chay chaykunata riki paykunapas siempre riki mana pakasqakunatapas chay chaymanta aysamuchkanku riki wawqillaykuna paykuna. Bien, entonces kaymi chay noticias internacionales karqa riki wawqillaykuna paykuna chaynaqa paqarin paqarin riki mas willakuykunata kay noticias nacionales nisqan willakuykunata qhipikuykuspa riki chaykamullachkasunchik. Ña riki kunanqa horanchik 9:11 de la noche, 9:11 de la noche. Kay política nisqankunamanta, candidatokunamanta, uf, tanto kachkan rimaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna sapa punchaw. Y chayñata riki kay último minuto, último minuto wawqillaykuna pallaykuna kunanchalla, kunanchalla chayaykamun chayraq willakuy. Justo huk videota rikuchkarqani. Hinaptinmi motomanta wichiykarisqaku riki, hinaptin kayqa seguramente huklawpipas nispa riki. Hinaptin kunan chayaykaramun kay willakuy. Imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kay Santo Tomás de Chumbivilcas nisqanpis motomanta wichiykuspa wañukullanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna kaysi pasakun kay sector Chincha del distrito de Santo Tomás de Chumbivilcas chaypitaq riki kay motocicleta apaq riki wañukullasqa ari chay motos chocarusqa kay camión Fuso nisqanwan chay riki pasakurun kunan tarde, kunan domingo 2 de noviembre tarde riki wawqillaykuna pallaykuna chay riki chay moto apaq riki chay choquewan wañukullan riki chaynata riki nin nishuta riki takapakururqa chay chocarusqanrayku nispa. Chaymantaq chayaniki personal SAMU de Chumbivilcas, kay Chumbivilcas kay Cuscomanta rimachkanchik, chayta Policía Nacional Perú, Serenazgo paykuna riki chay diligencias de ley nisqanta riki ruraykullanku. Kaypi kachkan riki fotota churaykusunchik kaypi chay kay sasachakuy pasarusqan, a ver un poquito, un ratito, un ratito. Kay último minuto riki kunan ya pasakururqa chayta riki kay willakuyta chaykachimullanku wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Ahí está los fotos pampa pampapi chutaraykuchkan. Ya hayarik auxiliachkanku riki ambulanciaman pampapi istirakurusqa wawqillaykuna pallaykuna chay sasachakuy pasakurun kay Chumbivilca lawpipas kay accidente de tránsito kunan tarde riki kunan tarde willakuy chayraq riki chayraq ripuchakuchkaptinchikña chayakaykamun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan eso riki ripunkunchik pasakunchik paqarinkama tutamantakamaña. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.